Hnampabung Veng Sak chanchinthar ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Vawisun hi Thlaṭau ni 10, 2026 a nih a. Chanchinthar tiemtu Lalzamlo Ringsite. Chanchinthar tiemna hang nei nghal ei tih. Sawt tak thingkal dawra lo um Pi Pidin chun Ngampabung a ngai thu a hung hril. Ei unaunu Pi Ramvel a naupa Lalhmangai chu a nuin tukum chu venga i um ding, sin i thaw ding a ti a. A naupa Lalhmangai chu a pei naw leiin ṭap pumin phone a en. Ei unaupa Andri Lalhnungzui chu a game inhnel inhawi ti taluoin a mitthli a tla rak. A mitthli tla hi hre loin a phone a lo far ti thu ei hriet a. A phone a far leiin a mitthli a tla hi a game inhnel lei a nih ti thu ei hriet a, a poi khawp el. Ei unaupa Thangchunghnung Veng Sak chun vawizan khan dum a lo at a, a dum at chu a zuk thaw a ti chu dapa an tet hlawk a, a dum at popo a pet der vawng ti thu ei hriet. Unaupa Joseph chu vawizan khan a nunghak lengna ah a inlu suo a, thungna kia a khak a tet ti thu ei hriet. Ei tlangval Lalremthang lo bula um chu Vengsak kuva a ngaina leiin Vengsak kuva inchawk dingin a hung a. A khuo sawt thu dam a hril a, a hril lai zing chun a kuva lak chu a fak zo hmel a hriet naw a, a dang a lak nawk a, a fe chun a sukhmang nawk a, voi thum, zan khata voi thum Vengsaka kuva laka a hung thu ei lo hriet a nih. Ei tlangval Israel chu a nu hmedeng inthak a ti ta lo a, a ṭap a, a nun vawksa a tum. A piin a ṭhel a, a pi khawm chun a zuk hme sin a, inthak a ti em em a, a nu khawm a hal nawk ti thu ei hriet. Zani lai khan ei tlangval Lawrsangvel chu kaisan a fiel a, mi 15 ngaṭin bur khat an hme. A kaisan fielhai bu an zuk fak khawp an zuk titi lai chun hnachang vui inhnik zie an hril tlang a, hnachang vui hi iengtik lai khawm an hnik zing thu le vitamin a ṭha thu, hmepawka sung lam chun an hnik thu an hril a, an lawm tlang hle, lungawi takin an ṭin. Ngaṭin an ti hi thu bawk lo, iengti ta thir sunga a hminsa anga an thun am a ni ti hi Vengsak News hai chun an ngaituo tlang mek. Vengsaka Lawrsangvel a kaisan fiel chu an hawm thawpui ta lo a, zan dar 7 chen a kaisan fielhai sin a thawpui thu ei hriet. Ei nunghak Lalrammawi chu a tleirawl lai ti lova a nunghak a inthawkin vawisun chen hin kum 30, kum 40 a ni ta a chu, vawi khat khawm a la tlaw naw ti thu ei hriet. Zani lai khan Pu Singin bike khal an chuk a, vawi tam tak khawbak a bawh a, chu lai chun ama chu innui siuin in tieng a la fe a, thiem ngei dingin inringna le hma tieng peia thiem a la tumna thu a mi lo hril. Ṭhal lo raw a hun ta ding leiin Mathehai chu naupanghan an ko a, lai chun Ni Rammawi chu a humhap takin a va ṭhang ve. Pathum a man a, pahni an vuong suok pek a, pakhat chu naupanghai khawm pe nuom loin a khatin in tieng a chawi a, a fe dai thu ei hriet. Le khanghai po kha chanchinthar, Ngampabung Vengsak chanchinthar ei tiem lang theihai chu a nih a. Chanchinthar lo ngaithlaktuhai po po ni hmangin hawi seng ta ro.